Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bidiyó mazé dekódde maiyafuain óite, morotfuain óite, endilla buñda buñda foittó din dóredde soledde januari mac ibár mazé. En ekkán din nái, 10-15 gán se hóbor neeli no aiyédde. Buijjó né? Aziya dinor mazé endilla ódode sóan hátan ancto man hóbor neeli óre aiccé. Onoráre añí buzáibolla bóli óre kucíc goríyum. Hás gorí óre hóbora hóbori edúkkun iín hoibólla azzu lagede en no. Yárbade yó nizor koumor dorot loiyóre kessú mozolum Ruáingga koum ókkol ziín niki asé de asé, hodún eriya hon tará hoi faro de, hoi faro, ítara fúniyóre basi fare fán, étolla bóli nizor koumor dorot loiyóre hoó za de, nizottú boóut dhoilla hamó asé, hás gorí ze tará añáre bála gorí siné de asé, ítara hoi fare añí nizottú personal nizor business asé dhoilla bodhoilla. Yárbade onoráre añí hoi de, hári keno zaire hon añí, aziya tarík óilde 18 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aziya cónibar. Foila cúruttu ziín niki onorá foto ókkol, bidiyó ókkol dekkó de asé cúruttu, ei yíanor babote onoráre zanaiyum. Hóbor yían óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Selangor asé de asé, Negeri Selangoror immigration department zibá asé, íbar torfóttu neelaiyé de hóbor. Te eçé hóboror mazé leikké de motafe, endilla goto haliya januari macor 17 tarikor din, endilla adá fuañitta mani 5 bazer de tunor mazé eriya. Endilla baár decótta maincé gair kanuni ham horos goré de endilla zaga ókkol, Shah Alamor mazé óite, Kajjangor mazé óite, Selangorot eriya, buijjó né? Ítara operation solaiyé de. Ar ítara 113 hañsé Malaysiar hókumotor departmentor manúic ókkol, yáni uoror adde tolor ofisar ókkol mili zuliyóre endilla goríyore giyé, yárbade ar Depot Tahananottu óite, yárbade immigration Putrajayattu óite, endilla mili zuliyóre giyé de. Ar ítara ze zagagínor mazé operation solaibálla giyé de asé, íinor mazé 374 gó hañsé hañsé baár decótta maincóre ítara luwat faiyé. 374 zonoré luwat fai baade sek gorí 76 maincóre ítara giraftar goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Ar ze 76 maincóre dóijje de asé, ítarar boc óilde 20 bosórottú dóra dóri óre 55 bosóror dormiyanor mazé. Yárbade eçé ziín manúic dóijje de asé, íinor mazé kessú Bangladecítta asé, ar kessú Nepalor asé, ar kessú Myanmaror asé, Indonesiar asé, Pakistanor asé, yárbade kessú Indiaró asé, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké, ziínor mazé añárar Bormar decítta beci beci asé, yárbade kom añárar gíno asé, yárbade eçé UNHCR-or card dóijja manúic beci accíl, ziínor mazé añárar Ruáingga óite, yárbade ziín niki Bormar decór oinno oinno hodún koum ókkol Malaysiar mazé UNHCR-or card dóijje de onorá hoi faro, íinoré añí nam dóri no hoir, endilla manúic ó accíl. Baçir mazé hoitó sailé zetaráttu accíl ítara baccé, nái de ítara baijjé, endilla ari, buijjó né? Te yárbade aró tolottú leikké de, ítara ze operation ín solaibálla giyé de asé zaga ínor mazé, beca beci endilla Malaysiar hókumotor hañsé complain ógera diyé awam public ókkole. Te zaga ínor mazé ziín niki baár decótta manúic ókkol asé de asé, ítara gair kanuni document sára yáto permit visa sára óite fare, ítara ham horos goródde óit fare. Yíanoré cóndo gorí baade 100% yekinor sáñte ítara confirm goríbolla, eçé ziín niki manúic ham gorédde asé, ítara sóiyi kanuni náki gair kanuni yíanoré saibálla bóliyóre ítara operation íba solaibálla giyíl de, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te yárbade eçé ziín niki gair kanuni document sára luwat faiyé de asé, eçé bútore kessúttu luma document nái, kessúttu visa permit dhoilla bodhoilla hamot táka foré de íin nái. Yárbade ar kessú maincór document tákile ítarar íin expire ói giyé goi, endilla. Te íin bekkúnoré dóri baade Malaysiar immigrationor kanun mutafek kanuni karwai gorá zaibó. Ar ítararé ziyán niki Depot Immigration Pekan Nenas hoiyóre ziyán asé, yíanor mazé logiyé goi, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Te bái, enol hóbor yíanoré aró ítara beci lamba goríyóre eçé leikké de asé. Te onoráre añí zeddúr baçí baçí goríyóre fari, eddúr baçí gorí buzái de, táki onorá zani faro fán hon zagat ki mamala ódde yían. Ar iborot hásil gorí fare fán, sirif iborot hásil goillé noóibo, iborot baade faida yó hásil gorí fara foribó, faida ki hásil gorí faribá de, hon tará faribá de yían hoi faro. Te yárbade bái, enol endilla aró kessú hóbor asé Malaysiar, ziínoré añí baçí baçí gorí buzái diyum. Mesalor toror onorá ziín niki fotor mazé dekódde asé, yían mamala óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Pahang asé de asé, Pahangor immigration departmentor torfóttu goto haliya de foóru mani 15 tarík ar de 16 tarík dui din hañsé hañsé operation solaiyé, ziyán niki Cameron Highland asé de asé yíanot óite. Yárbade endilla aró dhoilla bodhoilla zaga ba zaga ókkolor mazé baár decótta manúic ókkole ham horos gorí de, lora sora gorí de, táki de endilla zaga ókkolot. Total 149 maincóre ítara sek goijjé en hoór, 149 zonoré sek gorí baade 114 hañsé hañsé bade cíta maincóre mani giraftar goijjé, buijjó né? 114 zone document sora de tolla. Yar bade onora montú añí arekkán foto diyum dekór. Yián óilde Malaysiar ziyán niki Muar asé, Johor Bahru mazé eriya, buijjó né? Ziín niki bade cíta maincór adda boinné de endilla, ar ze zagar mazé bade cíta maincé ekké tola goré, totor hari ókkol laga, eçe ham horos goré, endilla manúic ókkolor eçe zaiyóre ítara operation ókkol solai de, ar kessú kilang milangor mazé yó solai de. Te ze zaganor mazé ítara 71 maincóre sek goijjé, 71 zonoré sek gorí baade 28 gair kanuni document sora maincóre ítara giraftar goijjé hoiyóre lekí de asé. Te yar baade endilla aró ekkán hóbor diyum de dekór onorar montú, yián ó de endilla totor hari dhoila bodhoila laga de endilla zaga ókkolor mazé Malaysiar ziyán niki Johoror mazé Muar asé de asé, Muaror mazé ó de. Te dekór de zaga yiánor mazé 49 zonoré sek goijjé, 49 zonoré sek gorí baade document sora sirif eggúa maincóre ítara giraftar goijjé hoi lekké. Yar baade onora dekór de yián ó de Johor Bahror mazé ziyán niki daira Muar asé, Muaror mazé dekór de zaga yiánor mazé 10 zonoré sek goijjé ítara, 10 zonoré sek gorí baade hát zonoré ítara giraftar goijjé hoiyóre lekké. Te ar hás gorí hoiyóre bái enol Johor Bahror ziyán niki Muar asé de asé, yiánor mazé goto haliya, foóru, toccú, beci hoilé beci zaga ókkolor mazé ítara operation ókkol solai de asé. Onorar añí ziín niki ya hoidde asé, iín ó de Johor Bahror Muaror, ziín niki bade cíta maincé totor hari kédima ham gorí de. Yar baade aró ekkán diyum só, yián ó de Johor Bahror Muaror mazé ó de, dekór de zaga yiánor mazé 49 zonoré sek goijjé ya, buijjó né? Yián ó de kessú kilang ókkolor mazé, yar baade ar kessú endilla totor hari dhoila bodhoila manúic ókkole laga de uwá, endilla zaga ókkolor mazé zaiyóre ítara sek goijjé diya, buijjó né ya? Ziyán niki Kebun Sayur Bakri hoiyóre asé de asé ya, yiánor mazé eriya, buijjó né? Te bade cíta maincór adda boinné de zaga yiánor mazé 49 zonoré sek goríyóre 10 zonoré giraftar goijjé hoiyóre lekké document sora. Yar baade aró ekkán só, yián ó de Malaysiar Johoror mazé ziyán niki daira Muar asé de asé, Muaror mazé 16 tarikor din eriya hailla foóru. Te dekór de zaga yiánor mazé ziín manúic dekór de asé ya, íinoré sek goijjé, íinoré sek gorí baade document sora luwat faiyé de endilla duwá maincóre giraftar goijjé hoiyóre lekí de asé. Bái, enol onorar añí Johor Bahror tinnán sergar hóbor buzái di, ziyán niki location Kebun Sayur Bakri hoiyóre ziyán asé Johor Bahror mazé, yiánot beci zagar mazé operation ókkol soillé, ziínor mazé kessú hom, kessú zagar mazé bec bec. Te onorar añí bari goríyóre diyan ekkán sergar mazé buzái di de, aró beci asé hoito sailé. Ar Kebun Sayur Bakri hoiyóre ziyán niki zaga hoidde asé, iínor mazé beca beci bade cíta maincór adda boinné de yiánolla. Yar baade onorar montú añí arekkán hóbor diyum de dekór. Yián óilde Malaysiar ziyán negeri Kelantan asé de asé, Kelantanor immigration department-ottú soledde January macor 15 tarik adde 16 tarik dui din hañsé hañsé ziyán niki Machang adde Kuala Kerai hoó de asé, e diyan zaga iínor atarafor mazé beca beci zaga ókkolor mazé yáni bade cíta maincé ham horos goré de, aza lora sora goré de, yar baade táki de gór duar ókkolor mazé óite, yar baade basor mazé, baade gari gura, maincé taxi maxi, Grab trab uçí diya, endilla dhoilla bodhoilla beca beci bas stationor mazé dó zaiyóre 42 hañsé hañsé bade cíta maincóre sek gorí gair kanuni 20 zonoré giraftar goijjé. Yar baade onorar montú añí arekkán foto diyum de dekór. Yián ó de Malaysiar Johoror mazé ziyán niki Segamat hoiyóre asé de asé, Segamator mazé soledde January macor 15 tarikor din ziyán niki Labis hoiyóre asé, Labisor mazé onora dekór de manúic íinoré sek goijjé de eriya, buijjó né? Íinoré sek gorí baade document sora luwat faiyé de endilla dui zonoré giraftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé lekí de asé. Te yar baade bái enol hóbor de beca beci asé, onora zodi añí fottí zagar hóbor ekkán ekkán gorí sira sira gorí buzái dile beca beci hóbor ókkol óibo ar beci lamba yó óibo. Te iín añí hás goríyóre nizor koumor dorot loiyóre kessú Rohingya ókkole faida hásil gorí faribó hoiyóre banai de hámica. Asol mazé beci beci zamila nize añí, buijjó niya? Yar baade ekka gorí thaim nelaiyóre háli thaimot aram goríbar thaim mazé onorar añí nizor koumolla hédmot gorí de iín, buijjó niya? Háir dua háir goríba, te iín tulonor banonor bojá yó asé, sirif fúnile noóibo, buijjó né? Iín fúni baade onora faida hásil gorí fara foribó, faida ki hásil gorí faribá de, hondora faribá de, iín onorar añí dóri dóri yar age boóut bar hoiyí de asé. Háir, assalamu alaikum. Ar hóbor iínor tolottú beca beci comment ókkol aiyé de dahá za, especially koum añárar gínor baabute. Buijjó né, tuáñttú kaáth asé né yían fisá aiyé de. E decór kanun no mane de yían, rasta feçar mazé gari gura solailé helmet matát no de, lampu meérat no tíya. Yar baade rastar dhoilla bodhoilla aró bout kisimor kanun ókkol asé de asé, iínoré no mane. Yar baade beca beci fosra fosra gorí gorí táke, buijjó né, sáta mata fela ikká uikká. Yar baade hoijja de, uzor de, beca beci complain ókkol añárar koumor babote hoó de dahá za bazi ól. Hóbor iínor tolottu maincé koumtar location só hon zagat honnór mazé adda boinné de iín uddúa de de dahá za. Te etolla buli óre e decór kanun manon zoruri ek lomborot. Dui lomboror mazé e decór maincé tuáñttú aif no fade, endilla gorí óre solon beci zoruri. Buijjó niya? Toi iín baade zodi aró hoitó sailé beca beci asé añárar koumor aif ókkol hoó de. Toi kessú maincé zari no faribá de etolla buli óre aññí no hoóir. Te etolla diyan ham faile bec gorí goríba. Ekkán óile kanun, kaida kanun manon, dui lomboror mazé e decítta maincé tuáñttú aif no fade, endilla gorí óre tákon ar ham horos gorón, lorasora gorón. Assalamu alaikum.